Chhaktiang Ramdai, Pasalṭha Hranghlira le Lasi Nula Parchhingpui, bung lina. Aw, chhiar ṭan hmain ṭawngkam hnih khat lekin thuhma han nei lawk ila. Hei ka channel te min lo ngaihhlut sak a, ka thawnthu te min lo ngaihthlak sak ṭhin a, lawmawm ka ti khawp mai a, thinlung takin in chungah lawmthu ka sawi a. Chutih rualin a la monetize theih lo a, subscribe lamah leh share lamah khan ṭan min lo lakpui leh hram hram turin ka han sawm che u a, hei a monetize ve theih ṭep tawh a, ṭan min lo lakpui hram hram turin ka han ngen che u a ni. Tin, thawnthu lamah hian tawi te han nei leh lawk ila. Pasalṭha thawnthuah hian Lasi an telnaah hi chuan insual leh inrum bur bur te hi a lo rem chiah lo bawk nen, kha lam kha a tam lo deuh a nih pawhin inhriatthiamah kan ti a ni ang chu. Chhiar nghal ang aw. Chhaktiang Ramdai bung lina. Zulawma leh Hrangkira an tluk takah chuan Zawlsang ho chu mak tiin an meng kawk kawk mai a, an khaw tlangval ni ṭhin Hranghlira chu mak tiin an en tlawk tlawk mai. Chutah Hnuna leh Kawla chu rang taka rawn tlan chhuakin Hranga chu an rawn chawi kang lawp mai a. Chung lamah chuan an vawrh ta lawp lawp mai. Pasalṭha Hrangruma pawhin a fapa chu a han en leh ringawt ṭhin. Chuti tak maia inmal beih a lo thiam mai chu a rin phak bak a ni. A fapa ngang a ni a, a fakna thu zawng a sawi chhuak hauh lo. Mahse, a hmelah chuan a fapa chu a chhuang hle tih erawh a lang reng thung. Chutah pasalṭha Hrangruma chuan Zawlsang lam chu han melh kual den denin, "Engvanga min la rawn run ta fo nge maw in nih chiah le? In pawi kan sawi a zeng lah a ni lo va, in thil kan chhuhsak che u lah a ni hek lo. Ka that phiar zawk dawn che u nge ni?" tih pah a amah hnaih bertu Zawlsang val upa a han tlawh thal tawp mai chu Zawlsang ho chuan a en pawh an en ṭha ngam meuh tawh lo. Pasalṭha te chuan tlangval te hnenah chuan Zawlsang ho chu an kut hnung khirh vek tura an tih angin an bul vela ram hrui remchang apiang chu chhatin an hnung khirh ta vek a. Hranga chuan, "Min lo hrethiam lawk teh u," tiin chhun lama tlangval pakhat a farnu chungchang sawitu ngei mai kha a sam zialah chuan han ṭham nawlhin, "Hluta, chhun lama ka u chanchin i sawi zawng zawng kha ka hre vek a, tunah hian a aia chipchiar zawkin ka hre duh. Dawt pakhat mah a tel tur a ni lo. Nang hian ka u kha mana nupuiah hawn i tum tiraw? Kha kha chu ka hriat duh ber a ni lo. Engvanga Pu Veta fanu chuan khawhring neia puh nge a nih?" tiin a han kuai dak lawp mai a. Chu pa chuan nichin maia a chet dan kha a hmuh ve miau avang chuan a hlau hle tawh mai a. Khur der der chung hian, "Ka nun min zuah la, engkim ka hrilh vek ang che," a ti tham ṭuak tawh mai a. Hranga thung chuan, "Sawi phawt la, i thih leh i dam chu ka la ngaihtuah ṭha leh ang," a ti leh hmiah mai. Hluta chuan, "Mi sawi ka hriat dan a nia, Pu Veta fanu Kawl Engi khan kan khawnbawl min fapa Vungtawna kha a ngaizawng a. Vungtawna chuan i farnu Siami a duh zawk thung. Chu chu Kawl Engin a hriat chuan i farnu Siami chu tihchhiat dan tur a dap ta ngar ngar a. Chu a thil tum chu Vungtawna chuan a farnu aṭangin a lo hre ru a. Hetiang hian ruahmanna siamin Kawl Engi hnenah chuan, 'Siamliani sawn kei hi min hnar vei a. Chuvangin a lakah ka phuba lak nan nang hian khawhring neiah puh la, khua aṭang hian hnawh chhuah ni rawh se. A puhtu i nih erawh ka zep pui tlat thung ang che. Chuan khaw dang an pem hunah nang hi ka nei ang che,' tiin. Tichuan an tum ang ngei chuan khua aṭanga hnawh chhuah in ni a, mahse Vungtawna chuan tun thleng hian Kawl Engi chu a nei duh ta chuang lo va. Tunah pawh hian kan zingah a rawn tel ve lo, khaw dangah ran ngo zawngin a chhuak daih. Hei vang hian kan khawtlang pawhin a ruk tak chuan boruak ṭha lo kan tawng mek a ni. Vungtawna thil tihah hian Pu Veta te chhung hi an lawm vak bik lo va, mahse hmankum maia rawn pem chauh an nih avang khan lamṭang an inngah hleih deuh em a, eng an ti ngam lo mai chauh a ni. Hranga, keini ho hi chu a dik a dik chuan lal thupek zawma rawn kal ve mai kan ni, tiin a awki pawh a hniam ruih tawh mai a. Hranga chuan, "A ṭha e, ka pa thu thu ni rawh se," tiin a kal kian san a. Pu Ruma chuan Hluta chu han hnaihin, "I thusawi te kha a dik tak zet em? Dawt a tel a nih chuan kan la hre chhuak dawn tho tho a nia. Le, tlangval te u, khang ho kha rawn hruai ula, Khaw chhung lam i pan phawt mai ang u, tiin an mi kah hlum te ruang pawh ngaihsak zui miah lovin khaw chhung chu an lut a. Khaw chhung an thlen chuan khawvar a hnai uar tawh a. Lal in an thlen chuan Lalpa pawh rawn tho chhuakin thil awmzia te a lo zawt a. Hnehna chang zawk an nih thu leh an buaina chu inmal beih hmanga felfai taka an chin fel thu te a hriat hnu chuan a lawm kher mai. Chutah an mi man te lam chu han hawiin, "An va rawn thawk tlem ang reng si ve maw?" a lo ti teh daih a. An khua ngaihtuahin an tam lo em bawk a ni. Chung an mi man te chu tumah that lovin an chhuah ta vek a. An hmanrua te erawh chempui pahnih tih loh chu an laksak vek thung. Hranga chuan Hluta hnenah chuan, "Hei hi Vungtawna leh Kawlengi bulah chuan i lo sawi dawn nia. Engtik nia emaw Zawlsang chu ka rawn rap leh ngei ang a, ka u chunga an thil tih man pe turin, tiin Hranghliran min chah i ti dawn nia. Tin, in lal leh Pu Veta pawh ka la rawn tlawh ngei bawk ang, a hun erawh ka hrilh lawk lovang che," tiin a inhersan hmak a. Zukbual khua ten Zawlsang ho an chhuah tak vek aṭang pawhin ni a liam leh nual tawh a, an boruak tawn teh nuai avang chuan Chapchar Kut pawh an hmang thei ta lo chu a nia. Chuvangin hun awl an ngahin mipa lam te chuan ramriah lam ngawt an rilruah a awm leh tawh a. Hranga te ṭhian thum pawh zan 5 vel lai riah tumin an inbuatsaih ve mek a. An val upa Lengvunga leh Relkima chu sawm ve ni se an tih avang chuan chumi zan chuan hma takah zawlbuk an kai a, midang hriat loh lai chuan an mi sawm tum te pawh an be fel thei ta mai a. Zawlbuk kai tur ang ang te an rawn kai kim ta maw tih chuan val upa chuan thu eng eng emaw a han sawi luam hnu chuan tlangval dangte chu nula rim tur chuan an chhuak zo ta diak a. Anni ho panga erawh tum lian tak nei an nih avang chuan nula pawh rim lovin pa ho te nen chuan zawlbuk chu an nghak a. Chutah val upa chuan, "Khawi lam mual nge hrut ila in tih deuh?" a han tih chuan Thangkawla chuan, "Kan khaw hming put chhan Zukbual ngaw lam saw kan tum deuh chu a nia, a kal chi turah chuan kan han ngai ngawt a," a lo tih chuan Relkima chuan, "E, a nuam khawp ang, tun ang nipui lai hi chuan sawnglai ram dam lam deuh saw a nuam ber," tiin a lo chhang vat a. Zing khua a lo var a, tukṭhuan te an ei kham hnu chuan zan nga riak buhfai nen khaw kawt chhuah chuan an innghak khawm a. An kim hnu chuan val upa chuan, "Hringin min zui loh nan," tiin hring a han hnawl zet a. Hei hi khaw hring a ni. Muangchang lovin an kal zui nghal a. Nileng zaka an kal hnu chuan tlai lam ei rel hun velah Zukbual ngaw chu an lut a. Hranga tan chuan a kal ngai lohna hmun a nih miau avang chuan nuam a ti viau mai. Buk sual tura an chet sang sang lai chuan val upa chuan chawhmeh zawng turin Hnuna leh Hranga chu a han ti a. Hnuna chuan, "Hranga, nangmahin va kal mai teh, khua a tlai deuh tawh si a, buk kan zar zo hman lo palh ange," a tih takah chuan Hranga chu a silai akin zanriah hmeh zawng tur chuan a kal nghal a. Hmuamda vel a kal hnu chuan zawn bik nei tih hriat tak hian a han hawi deuh ruai ruai a. Thui vak lo a kal leh hnu chuan a hma lamah chuan sava thla zap ri phurh thawm hi hriain a veh hnai ṭhem ṭhem a, thal ni lova silai zawk a lo keng chu pawi a ti hnuhnawh viau mai. A silaiah chuan musep han thunin uluk tak chuan a han tin vang vang a, a silai a hmeh puah rual deuh thaw chuan chung vahrit rual chu an darh suau a, a silai muin a den fuh pahnih te erawh an thla an khawng ri phur phur a, chu chu Hranga chuan rang taka panin a khawng hlum thuai a. A vahrit kah chu chharin a ipteah chuan a khung nghal a, a beisei ruk ber Chhingpui hmuh tur leh a thawm hriat tur tak ngial pawh a awm miah lo mai chu a ruk tak chuan mak a tiin a hlim loh phah deuh sawt ni te chuan a inhria a, muangchang lovin buk lam chu a pan nghal a. Buk a va thlen chuan a vahrit hawn chu Relkima chuan a han puah zung zung a, tlangval thaza rual ṭhe ṭhaw an ni bawk a, an hma zawna tih tur awm te chu ti zung zungin zanriah pawh thim tak tak hma chuan an peih hman a. Zanriah puar taka an ei hnu chuan vaibel pak talh talhin an sapel dan tur te an sawi ho laih laih a. Zan a lo rei dawn takah chuan mu turin buk chhung lam an pan ta diak a. Zanah chuan tui taka muin tibuaitu pawh an tawng lo, zing hma takah Hranga chu a tho va, an buk aṭanga thlang lam chu pan zelin a hmunhma a rem bawk nen nuam a ti kher mai. A rilrua erawh Chhingpuii lo lang lehin nimin lamah a tawng lo va, a mang lamah lah a hmu bawk si lo. A rilru chuan a lam a lam tawh a, mahse a thawm tak ngial pawh hriat tur a awm bawk si lo chu a ngaihte lam lam a ṭha lo lek lek a. Mahse anni lasi te chu ram zau tak enkawl an ni a, hmun hla tak takah te an kal ṭhin tih kha a hre ve vek tawh ngei a, chu chuan tlem chuan a ngaihte chu a ti ṭha leh deuh va. Eng emaw chen a kal hnu chuan sih lian ve pangngai tak, a thlang lam deuh te phei chu ramsa inbualna tih hriat taka bel deuh hun mai chu hmuin sahnu chu a han en that that a. A awmna ep lamah chuan sazuk hnu thar tak mai pakhat hi hmuin a lan danah chuan nimin tlai lama a tui inna hnu vel ni awm tak a ni. Tlai lama chanah tiin buk lam chu a pan leh ta zawk a. Buk a va thlen chuan a kalna chin te an lo zawt nak nak a, chan tlaka a ngaih thu te a sawi chuan an phur hlawm viau mai. Chaw ei khamah chuan buk nghak pawh indah lem lovin an vai chuan Hranga sih hmuhna lam pan chuan an chhuak ta dial a. Silai nei chu amah Hranga leh Val Upa chauh chu an ni mai a. An tum hmun an va thlen chuan ṭhutna tur ṭhang te te hmun hnihah siamin pakhat zawkah chuan Hranga leh Hnuna chu an ṭhu dun ran mai a. Pakhatah chuan Val Upa Lengvunga, Kawla leh Relkima te pathum chu an ṭhu ran bawk a. Ni a her ṭan a, tlai lam sa in tui an in hun a lo thleng ṭan tih chuan an sih chan chu sakhi chal ang reng tak mai hian a rawn pan chhar chhar a. Hun dangah zawng ni se, kah a rem nen tun taka a rawn chhuah tiin Kawla chu a phun nang nang tawh a, an chan ber sazuk erawh a thawm hriat tur tak ngial pawh a la awm lo. Chutia ngawi reng leh tumah pawh inbe ngam lova an ṭhut ngawih ṭhap lai chuan an sir deuhah thingah chuan thehlei hi an rawn in um kawi zawr zawr a. Rei vak lovah chuan hram vak vakin an rawn kalna an hnung lam chu an hawi leh ṭhin. Chutia hriat nei ni awm taka hnung lam an hawi an hawi hnu lawk chuan an chan ber sazuk ngei mai chu a rawn lang ṭan ta. A pachal tih tur zinga mi chu a ni ve tawh ngat mai. Hei zet chu a chal ber ber hle mai tih tur erawh a la ni chiah lo. Fimkhur taka rawn kal zelin a han ding leh det ṭhin. Val Upa tih loh chuan chutianga sa ropui chin chu a nung chungin tuman la hmu ngai hek lo le. An en duh hlawm nasa mai a, Hranga pawh a bang chuang lo. A rawn hnai zel a, an ṭhutna ve ve inkar laiah chuan rawn kalin sihtui chu a dawt ṭan ta. Hranga chuan Val Upa chu mitmei hmangin kap turin a han ti a, amah lah chuan a silai chu a lek ve bawk si lo nen, Val Upa chuan a han tin vang vang a. Chutia Val Upa in a silai a tin rual chiah chuan Hranga pawh chuan lo tin ve nghal zatin Val Upa silai chu a ri ta kauh mai. Sazuk hawi chhuak zawkin tlan a tum chiah tih chuan Hranga silai chu puak durin sazuk chu a zuang zawk a, a piah hlam thum velah chuan a let tawp mai, che leh tur a awm ta lo. Val Upa hrilh hai lutuk chuan a silai chu a han en ngawt a, a puak bawk si lo, sazuk lah chu a piah lawkah a mu zawi reng tawh bawk si. Hranga te lam chu a han en ngawt a, Hranga silai khu leng vel a hmuh chuan thil awmzia hrethiamin a naute bulah chuan, "Ka kap lo ti rawh u," a han ti ngawt a. Silai te sawh leh hmasa te tein Hranga te chu an chhuk a, an chhuk rual chuan midang pawh an lo chhuk ve nghal zat bawk a. Sazuk tlukna hmun an thlen chuan an han bel chiang that that a, an hlim tlang viau mai. Val Upa chuan a silai tlawlh ta tlat mai chu mak a ti viau mai a, "Hranga, i ṭuan a ṭha hle mai. Rawn kap lo ni lang chuan hlate khuaah a tlan daih tawh awm si a, i zarah liau liau kan hlawhtling e," tiin a han fak luam a. Val Upa vek chuan, "Hlado te han chham zet la, buk lam kan pan thuai loh chuan khua a tlai lam tawh si a," a tih chuan Hranga pawh chuan a silai mu chu phawrhin a sazuk ruang chungah chuan a ke vei lam chu han hlangin, "Siamtu ne, siam tin le ri, ṭanah hreu ngen mi hlan u law, zuk sia le a ki le maw, chho sang e, kai lai ka thlo awk e," tiin a han chham fawn raih raih a. Chutah a silai chu van vawr zawngin a han kap puak, a han hmet puak zui dur a. Chumi rual deuh thaw chuan Val Upa chuan a silai chu a lo kap ve a. A puak leh thei tho ang lawi bawk si chu a silai neitu ber Val Upa chu a hawi a hawi mai a ni. Val upa chuan, "A mak hle mai, a puak leh thei tho bawk si a. Hranga, i sa tur liau liau a lo ni a ni ang e," tiin a mak tih thu chu a sawi chhuak hial a. A puma zawn chu a huphurh awm deuh a an hriat avang chuan an han bung hmawk hmawk a. Chutah Val upa chuan chhawl thawh hla do te a han chham leh te te hnu chuan buk lam an pan zui thuai a. Buk an thlen chuan ni insuk a chen awr tawh ang tih vel a ni tawh a. Relkima chuan eirel lam buaipuiin midang zawng chuan sa chu an chan zung zung a, an inpeih fel a, zanriah an kil meuh chuan khua pawh a thim chiang viau tawh a. Val upa chuan a ka khat hawng chuan chaw chu a han bar pawk mai a, satui hang mawm tle hmarh mai chuan a han tleng thla leh ngat chu a lung a awi hmel khawp mai. Puar taka zanriah an ei kham chuan puar tlak pahin vaibel an pak talh talh a. Val upa Lenga chuan sazuk lu chu filin a tih dan awlsam zawng te chu a sawi pah zel bawk a. Nakin deuhah chuan Val upa chuan, "Hranga, tikhan i salu chu meiah khan han hliau thuak thuak la, sarepna rapah khan i dah ve mai dawn nia. Naktuk lam hi kan la cham muang dawn nge, khaw lam pan nghal mai in duh deuh?" a han tih chuan Kawla chuan, "E, zan li nga vel riah tuma chhuak kan ni a, ei tur lah kan la ngah, naktuk chu la cham muang rih ilang mawle, ramchin hriat nan pawh a ṭha e a," a lo tih khauh chuan midangte pawh chuan an lo tuihnih tliar tliar a. Mut a lo hun dawn chuan Hnuna chuan an salak bang, a kawchhung an lak duh loh leh a ruh lian zual deuh te chu buk piah deuhah chuan a va dah khawm a, ramhnuai pasalṭha lo ei ve atan a ti a ni. Rei tak meng lovin buk chhungah chuan an lut ta dial a, an mu tui hle tawh tih chuan Hranga mu tui lai chu a harh hlawl mai a, chutia a harh hlawl chu chhan a neih ngei ringin a han inbeng kang deuh a, buk pawn lamah chuan a lo beisei ruk reng, a tawn hleih theih si loh. Lasi nula Parchhingpuii ngei mai chuan an sarep chu a lo vil malh malh a, Hranga chu thawm dim taka thovin a veh phei den den a. "Kha kan nula hmelṭha chuan kan sarep min lo vil sak a ni maw?" tiin a va kuah vei chat a. Chhingpuii chuan nui har har chungin, "Min lo nghak dawn emaw ka tia, i lo muhil daih a," tiin no tak chuan a lo melh a. Hranga chuan, "Nimin lamah leh zan lamah te i rawn lang ta si lo va, thil pawimawh i nei a nih ka ring deuh a," tiin inthiam chiah lo chuan a lo chhang a. Hlim taka insirial a thuin an titi melh melh a. "Hranga, vawiina i sa kah chu ka lawmpui khawp mai che. Sazuk i kah hmasak ber a ni tiraw?" tia Chhingpuiin a zawhna chu Hranga chuan, "Aw ni e, engtin nge a hmasa ber tih i hriat?" tiin a lo zawt let var a. Chhingpuii chuan, "Keite chuan hriat loh ka nei hleinem, i chanchin chu ka ngaihven reng ṭhin alawm. Khuanu hualin i dam ang a, kan la inkawm zel te a nih chuan sa ropui tak tak i la kap fo dawn nia. I hriat angin keini Lasi te hi khuanuin a thil siam ramsa, sava leh thing leh mau te enkawl leh an chunga thuneihna a pek te kan ni a. Chuvangin kan duhsak zawng te chu duh duh kan pein kan kah tir thei asin. Nang pawh sa ropui tak tak ka la kah tir dawn che nia," tiin Hranga kut hrawlpui mai thap deuh hrup chu a khawih niap niap a. "A nih Chhingpui, heng ramsa kan tih, keinin kah tuma kan pel fo ṭhin te hi in enkawl lai, in ran vulh te an nih si chuan lo kah sak che u leh lo thah sak fo che u pawh chu a va nuam chiah lo em?" tia Hrangan a lo chhan let leh takah chuan Chhingpui chuan, "Ni e, Hranga, ramsa in tih te hi keini tan chuan kan ran vulh te chu an ni ngei alawm. Mahse maw, khuanu hian a thil siam zawng zawng zingah hian nangni mihring te hi a duhsak ber in ni a. Heng ramsa kan tih te mai piah lamah hian chungleng sava te leh tui chhunga cheng nungcha dang te pawh hi in duh a, in ei theih tura a siam te vek an ni. Keini a enkawltu te ngei pawh hian in duh a, in pel a, in kah ṭhin hi kan dang thei lo cheu a, kan thuneihna piah lam a ni. Amaherawhchu chin tawk hre lo leh a lo a luak chhuak a nungchate chunga kut thlak leh mi duham bik, sa lak ve ṭum pawha midangte tana malsawmna ni ai chuan mahni a pumbilh mai chingte hnenah erawh kan sa enkawl lai te hi kan venghim ve thei bawk. Tunah rih chuan i tan hriat vek sen a ni dawn lo va, kan la inhrilhfiah zel dawn nia. Taka, naktukah chuan inbuk hmar thlang lamah sawn nangmah in lo kal la, i duh leh i silai kha chu i ṭhiante i hawl tir dawn nia. in khaw hming put chhan zuk bual ngaw hi ka fanpui dawn che nia, khawvar a hnai ta a, ka kal phawt ang e, tiin a ral leh ta riai riai a. Khawfing a chat chho ṭan ta bawk nen, Hranga chuan ei rel a ṭan nghal mawp mawp a, a thawmah a ṭhiante pawh an rawn tho sang sang a, hma takah tukṭhuan chu an bar a. Val upa chuan, keiin sa hi ka lo vil chhunzawm ang a, in duhna mual lam lamah in kal dawn nia, ka silai pawh kha in duh chuan in keng tel dawn nia, amaherawhchu ni liam hma a rawn let leh hman in tum dawn nia, a tih takah chuan an insiam zui mawp mawp a. Hnuna chu Hranga chuan, ka silai hi keng la, keiin i fei kha ka lo hawl zawk ang e, tiin. Vawiin chu han vah kual vel mai mai bak ka tum lem lo bawk a, a tih chuan Hnuna pawh chuan a lo remti ve mai bawk a. Hnuna chu amah maiin buk chhim lamah a kal a, Kawlha leh Rela chu tlak lamah an kal thung. Midang an kal liam vek hnu chuan Hranga chuan a vaibel te han pak muang leh te tein Val upa nen chuan titi khawchang an sawi dun a. Val upa chuan, Hranga, hei, tunah chuan kan khaw innghahna ber i ni chho ṭan mek tawh chu a ni a. Pasalṭha te tan chuan ram chin hriat zau te hi a ṭha ngai a. Kan khaw ram chin zawng zawng hi hun remchangah i ṭhiante nen hian la vel chhin ula ṭhain ka hria. Khuanu zarah kan ram valh a zau a, a him leh him loh pawh hi kan chian hman meuh ṭhin lo. Khawimaw laiah te hian tuten emaw kut te pawh an lo thlak lo vang tih a sawi theih lo va, nangni talin hma in lak loh chuan keini ho lah kan kum a tam ve ṭan tawh bawk si a, a tih charh charh chuan Hranga pawh chuan, nia, a ṭha khawp ang. Hun remchang hmasaah kan tih ngei a ngai a nih chu, tiin a lo chhang ve mai a. Vaibel ek te han khawng thla kharh kharhin an buk aṭanga hmar thlang lam pan tur chuan a iptepui leh Hnuna fei chu lain a chhuak zui ve nghal a. Lo fing thum awm vel a kal hnu chuan a bul velah chuan thil rimtui tak hi a rawn nam leh chek tawh a. A hma lam boruak aṭang chuan Chhingpui chu muangchang hian a rawn ṭum thla delh delh a. Hranga tan chuan en tawh, hmuh tawh tih a awm thei lo. A hmuh ngun poh leh a mawina leh a ngaihno beina amah a awm chuan a hip telh telhin a hmuh tam belh telh telh ni mai hian a hria. Chhingpui chuan nui var var chunga rawn pan hnaiin, le, khawi lam mual aṭangin nge kan han fan ṭan ang? A han tih chuan Hranga chuan, i duh duhna a ni mai, tih pah chuan a dinglam sir chu a han kawk zauh va. Nui har har chungin Chhingpui chuan, dinglam mual hi ka duh a ngai tihna a ni maw? Tiin Hranga chu a han ban zauh va. Kha, hei hi ei la, i lem rualin i mit i chhing vang vang dawn nia, tiin thil mum te reuh te hi han pein tuisik a pe tel nghal bawk a. Hrangan chu thil a ei zo, a han meng leh chu zang ta riauva inhriain, a ke pen te chu lei rap siin, boruak a kang ni ber hian a hria. Chhingpui lam chu han hawiin, a va mak ve, ka thlawk dawnin ka hria, a tih chuan Chhingpui chuan, kha khan vawiin kan ram fanna tura a pui dawn che a ni. Le, i kal ang hmiang, tiin hma a hruai zui ta thar a. Hranga chuan a awm dan chu mak a ti tulh tulh mai. Lei rap si chuan boruakah a kang ni ber hian a hria a. Tlang leh mual te chu an kal pel zung zung a. Hmuamda chhung lek chuan mual tam fe chu an kal hman a ni. Nakin deuhah chuan Hnuna kalna lam mual chu thlengin Chhingpui chuan Hranga chu a han kawh hmuh zeuh va. Hnuna silai nena nuam ti tak maia a pen thauh thauh chu hmuin ngawi rengin an kal pel a. Ni a van lai zawl vel tawh ang tih chuan an buk awmna mual chu thlengin an kal tlang zel a. Kawlha leh Rela lung inphah phek duai chunga vaibel pak talh talha an lo ṭhu dun ran pawh chu an hmu thei tawh a. Chutianga liam zung zung ni si chu Hranga chuan an kalna hnu te chu a chhinchhiahin a hre kim hman vek niin a hria. Hlim taka tlai thlenga an inzui hnu chuan Chhingpui chuan, tikhan he lam mual hi zawh zel ta la, lo fing hnih vela inbuk i thleng thei mai ang, sa erawh i hawn dawn ta lo a nih hi, a tih chuan Hranga chuan, sa pel tur ni lovin, i bula hun hmang turin alawm ka lo kal, a tih chuan Chhingpui pawh hlim tih hriat tak hian a khi leh var var tawh a. Chhingpuiin a kalsan hnu chuan Hranga chu han ṭhu thlan dai leh te tein buk lam pan chuan a kal hnak hnak a. A piah deuh maiah chuan lairawk tumbu hmu fuhin a han la leh te te a, buk lam chu a pan zui thuai a. Buk a va thlen chuan Val upa chuan lo be sawt sawtin, a tumbu hawn chu khawi maw, ka han thuk thawl ang a, ka han sawhbawl teh ang, "A tui dawn lutuk," tiin meiah chuan a dah lutin vut a vur nghal mawlh mawlh a. Rei pawh an ṭhut hma chuan Kawla leh Relkima chu rawn thlengin sakhi tuai an rawn paw haw zar bawk a. Hranga chuan rang taka lo banin a lo puah zung zung a, rei vak lovah Hnuna pawh rawn thleng ve thuaiin ani erawhin ramar pakhat tlawng mai a rawn hawn thung. Ramar chu Hranga chuan puahin a chhum so nghal bawrh bawrh a, zanriah ei an peih chuan ramar leh sakhi chek nen chuan puar el euin zanriah chu an bar a, an bar kham chuan an puar bawk a niang. Tumah inbe peih tawh, inbe peih pawh an awm lo, thim zingah chuan an inkal chhawk deuh chhen tawh mai a ni. Zan an hmang liam a, a tukah chuan an sarep te chu bawmrangah phurin khaw lam an pan vawk vawk a. Tlai lam lo sul haw hun velah chuan kawt chhuah thlengin Hranga chuan sazuk hla do ngei mai chu a han chham vau vau a. Naupang salu zawn tum te an rawn lan ṭak ṭak takah chuan khaw chhung an lut zui ta thuai a. Hranga te in an thlen chuan a farnu Rovi leh Siami chuan tuisik leh zu fang te an rawn pe a, an lo lawm thiam khawp mai. An chanpual ṭheuh sa an chan hnu chuan midangte chuan mahni in lam an pan hlawm a. An ṭhiante an haw tak hnu chuan Hranga nu chuan lalsa leh thirdeng sa tur chu kengin Mualveng lam panin a kal nghal vawk vawk a. Siami leh Rovi pawh ṭhenawm khawvengah chuan an vir tawn zak zak reng a. Pasalṭha Hrangruma, Pu Maleng pawh an nu thusawi avang chuan in lam panin a haw thla nghal nul nul a. Zanah chuan Hranga salu lawm tur chuan a ram chhuahpuite mai bakah ṭhenawm hnaivai pa hote an rawn chuang kai ṭak ṭak a. Hetih lai hian lal in lamah ve thung chuan khawmbawl zinga pakhat chuan Hranga sazuk lu kha tlai lama naupang hovin an rawn zawn haw kha a lo hmu ve a, ropui a tih thu leh an khuaah phei chuan a aia sazuk lu ropui a awm lo hial awma a rin thu te a sawi chuar chuar a. Chutianga a sawi phur viau takah chuan Lalpa Ngurkhuma ber chuan tlangaupa chu han enin, "Neih a pa, ka thla thum bel kha han la teh. Kan tlangvala salu chu chuti taka ropui a nih te chuan kan lawmsak ve pawh a phu e a," a tih takah chuan a khawnbawl te pawh an phur viau mai a, Hranga te in lam pan chuan an inzui thla ta thluai thluai a. Lal leh upa te meuh an ina zu bel nen meuha an rawn chuan kai takah chuan ṭhenawm hnai ṭhenkhat te chu an put ru zauh zauh a. Nakin deuhah chuan Lalpa chuan a kah dan chanchin te a han zawt luam a, a chezia leh a hawi herah chuan Pasalṭha Ruma chuan an Lalpa chuan a fapa salu chu a awt deuh tih chu sawi lang hauh lo mah se a hrethiam mai a, a fapa hnena la sawiah tiin eng phei chu a sawi lem lo. A vanglaia pasalṭha ve tak mai Lalngurkhuma hian ramsial meuh pawh pakhat chu a kap ve ngei mai a, amaherawhchu ram lamah hian thang a chhuah thei tlat lo, chu pawh sazuk a kah loh vang chauh hi a ni a. Thang chhuah sa dang kap kim vek siin sazuk hi a kap thei reng reng lo mai a, a tawn fuh ve ṭum pawhin a kap hman lo leh ṭhin. Ram lamah hi chuan thang ka chhuah ve a rem lo a ni ang e, tiin a kum a tam deuh tak hnuah phei chuan lung lovah pawh a la duh ta lo va. Chutianga a vanglaia a sa kah chak em em mai lu chuan a bang lai han mawi se tih chu a rilruah a lang vang vang a, mahse a khua leh tuite thil neih engmah a pawnga taka chhuhsak duh lo mi a nih tlat avangin leh chutianga salu ropui chu tawn fuh zen zen tur a awm loh bawk avang chuan dil pawh a tum lem lo. Lenghawn ar a khuan al al hnu chuan salu lawm te pawh an haw kim tawh a, Hranga te ho pawh Zawlbuk lam an pan zui thuai a. A tuk zinga Hrangan in a thlen chuan a pa chuan khun khan tak hian titi puiin an lalpa chu an chunga a ṭhat em avang leh a salu chu a awt hle nia a hriat thu te a han sawi dap dap hnu chuan Hranga chuan, "Chutiang a nih te chuan nizan khan i hawn tir nghal mai lo nia. Salu ringawt hi chuan hlutna a nei viau pawn ka hre lem hleinem," a lo ti awlsam then mai a. Pasalṭha Ruma pawh chuan a fapa chu chhuang tih hriat tak hian a han beng thak thak a, "A nih, ka han keng chho ange aw," tiin sazuk lu nen chuan lal in lam chu a pan chho nghal vawk vawk a. Lal ina luh a dil hnu chuan lutin engmah sawi lem lo hian lal bang laiah chuan a salu chu a tar nghal mawlh mawlh a. Lalpa tapa tuibur hmuam mek chuan, "Siami pa chu, enge thil awmzia, hetah te i fapa salu chu i rawn tar tak mai," a lo ti he haw a. Pu Ruma lah chuan chhang ta nge a ti lem hlei lo va, tlangaupa rawn lut chiah chu tikhan min lo dawmpui lawk teh, tiin a han ding sang te te a. Tikhan a dik, tiin Lalpa lam chu a hawi a. Lalpa mai ni lo, a nupui fanau te chuan an lo thlir ṭhap mai chu niin, "E, Lalpa, min va en duh ve, kan ina ai chuan i inah hian a ṭangkaiin a inhmeh zawk daih ang, tiin ka fapain min rawn tir chho ta a nih hi mawle," a han tih takah chuan Lalpa chuan rang zet hian, "Hei, min pe tihna a ni maw?" tiin a hawi hai hle mai a. Pu Ruma chuan, "Nia, i bang laiah sazuk lu a awm lo kher kher bawk nen, ti hian a awmna tur dik takah a awm ta niin ka hria. Lalpa, lawmthu sawi buai te kha tum lo la, keini mi vak vai min lo tuam hlawm a, i khua leh tuia min lo pawm duh ringawt pawh hi kan lawmna tawk a tling tawh a. Hei hi chu i tana kan tih ve tur liau liau a ni. Chuvangin ṭang buai duh lo la, lawmthu sawina thil min pek te kha i tum mai mai ang e, ka la dawn hlek lo a nia. Ka hmanhmawh deuh hlek si a, ka chhuak leh nghal mai ang e," tiin biak zui theih pawh a ni lo, a kal ta nul nul a. Pasalṭha Hrangruma chu nui vur vurin, "Tikhan Lalpa chu kan chungah a lawm em em tawh mai dawn a ni," ti rilru nuah nuah chungin in lam chu a pan thla thuai a. Lal inchhungah chuan Lalpa ber lawm lutuk chu a khi deuh reng tawh a, a bang lai chu a han en leh ṭhin, a mit a la sawn hlei thei meuh lo chu a ni. "Neia pa, khawi maw, silai kha han la teh," tiin tlangaupa chu a tir nghal zat a. Silai chu a kiah chuan han khai zarin, "Ti hi chuan a dik ta zaih mai. Pu Ruma te chhung ka khuaa ka awm tir hi chu ka ti sual lo hle a ni," tiin a nupui fanau te hmaah chuan a sawi chhuak hial a. Ni a liam a, lo hal a lo hun leh ta. Mei kawng ṭha taka satin a hal tur nia an tin zawn a lo thlen chuan tukṭhuan ei khamah mipa ralkai thei chin zawng zawng chu a lailuma awm, mahnia lo hal ngai ve lem lo te pawh awl bik nih tum lo tih hriat takin Lalmualah chuan an ṭhu ther fuk mai a. Rorel fel takin an rel a, chawfak khamah sa chang tur te, mahni awmna tur hmunah kal nghal vek tur a ni ang a, zau hla bera kal ten an inpeih hunah silai zen hlang vawi khat an kap puak ang a, chumi hnuah hmuamda velah a mawng bera kal ten an dep kai ṭan tawh dawn a ni. An han hal ṭan a, meikhu a inpang aw zial tup tup a, mau leh rua te a puak pawp pawp, a puah pawp pawp takah chuan zau chhung vah loh laia ramsa awm te chuan an sahimna zawngin vau lam an pan dawr dawr hlawm a, chungte chu pasalṭha te chuan an lo sai thlu hmiah hmiah mai thung. Hranga te ho pawh chuan savawm leh sakhi pahnih ngawt mai an kap tawh a, chutih lai chuan an chhak lam deuhah chuan mangang au rawl an hre ta thut mai. Rang lutukin an sa channa aṭang chuan chhuki chhuakin chhak lam chu an pan nghal dawr dawr a, awi tlanah chuan an tlan chho hlawm a, chho zawng a lo ni nen tlan lah chu a sawt lo nasa mai si. Au ri nuai nuai karah chuan, "Chhinga, lo zam hlek suh aw, lo ṭang fan fan rawh, i ṭhiante kan lo thleng e," tih thawm pawh an hre zui nghal a. Khatia Hranga ten mangang au rawl an hriat kha an khawnbawl fapa Chhinga niin a ṭhiante aia fal deuh hleka sa a chang ve a, kah pawh a kap ngei a, a sanghal kah chhar tura a kal chu thli beng dan rawn danglam thutin meipui chuan a rawn chim ta mai si a. An mei kawng sah zimna lai tak a lo ni kher kher bawk nen, mei chuan vah loh chin a kai a, chutah chuan Chhinga chu a tang a lo ni. Chhun pachangah ni kang ṭha et awt tak mai, ruah ni tam sur tawh lo a lo ni bawk nen, a kang ṭha duhin mei chuan Chhinga chu a lo hual hneh hle mai a ni. A ṭhiante rawn thlengin chhan an lo tum mek lai chuan Hranga te ho pawh an thleng chawp chilh ve nghal a. Hrangan Chhinga a han hmuh chiah chuan muang hman an ni tawh lo tih hriain mei alh sen zuai zuai karah chuan a tlan lut tlang pawrh mai a. A ke phah te chuan mei alh sen zuai zuai chu a rap hmiah hmiah tawh mai a ni. Rang takin Chhinga meikhu nasa lutuk tuar chau zawi deuh hnuang tawh chu paw nawlhin a awlsam dan ber nia a hriat angin thlang lamah chuan a tawlhin a tawlh thlak pui vawn vawn mai a. Midang ho pawh chuan rang takin a him chin aṭang chuan an zui thla nghal puat puat a. Meihual chin an pelh meuh chuan Hranga taksa leh Chhinga taksa chu a dum thleh thluah tawh a. Hranga ke phah hnuai lam phei chu a sa hut hut tawh a. Chhinga chu rang tak hian leiah an han mut a, An tui nei ang ang chuan an han leih ṭhin a, a harh mai thei tlat lo. A zawi vek a, a meikhu hip lut nasa lutuk chuan a hmel te chu a ti dang var deuh vek tawh a. A mar an han deh chuan a lo la phu ei ei a, Hnuna chu harh chhuak thutin Chhinga chu eng sawi set set lovin a paw nawlh a, an piah kawrte tui awmna lamah chuan a tlanpui vawk vawk a. Tuikhup chen vela a lo tlinna hmunah chuan han mut tirin a lu chu a dawm kang a, chutianga eng emaw chen an tih hnu chuan rawn meng diar diarin a khuh nghal bawrh bawrh a, a khuh zawng te chuan meikhu hi a ka leh hnar aṭang chuan a chhuak tup tup a. Chutianga a rawn harh takah chuan Hranga lam chu an va pan leh a, Hranga ke hnuai lam leh a taksa an han en chiang zet chu him dam lai reng reng a awm tawh lo. Amah chu na tuar awm lo tak chuan awm mah se, a na thawkhat ang tih zawng a chiang reng. Mei alh laka a tlanna leh Chhinga a tawlh thlakpuinaah khan a hnungzang velah te chuan mei hnuhma awm lo lai reng reng a awm lo tih theih khawp a ni. Kawrte lamah chuan a duh lo chung an hruai a, a ke mai ni lo, a taksa dangte an han chiah daih takah chuan a ziaawm deuh. Chhinga zawk tak erawh a meikhu hak ni khaw hre lo a rawn harh leh hnu chuan hliam em em a lo nei lo bawk nen rin ai takin a harh ṭha phian zawk a. Hranga chu pachang teh mah se a ke hnuai a durh vek avang chuan a zawn a zawn ngei a ngai dawn a ni. Mei a la rem ṭan a, a lu lamah tlem a la awm tih loh chu a alh hmuh tur pawh a awm tawh lo. Chhinga tanna laia mei chhuak pawh kha midangin an rawn ṭhelh mit vek tawh a, innghahkhawmna tur an tihna lam chu an pan hlawm a. Hranga chu tlawm la viau mah se, amah a kal thei zia zang a nih tak si lovah chuan hlang siamin an zawn a, hlang chung aṭang chuan a zak leh zawn ngai bik a awm chu thinrim deuh bawk si chu a ṭhen a ṭhen ringawt a. An innghahkhawmna hmun an thlen a, an kim ta maw tih chuan an sakah te chu an han dah khawm vek a, an lo thal hnem hman khawp mai. Chungte chu tlangval te chuan a puma khaw chhung thlen vek an duh avang chuan an zawn haw thluai thluai a. Chhinga chuan inthiam lo ru tak chung chuan Hranga zawnna hlang chu a dawm ve ran a. Amah avanga chutianga a awm ta chu a inthiam lovin a zak khawp mai. A sakah ve ber lah kha a kang ut vek mai bawk si nen, lak tlak a bar a awm bawk si lo. A khawhawi chu a sang lo khawp mai. Mahse, Hranga mai ni lo, midangte pawh chuan inthiam lohna tur a awm lo. Vanduaina te chu tu chungah pawh a thleng thei a ni alawm, tiin a inthlahrung lutuk tur chu an lo hnem mawlh mawlh bawk a. Khaw chhung an thlen a, hlang hmasa ber chunga Hranga rawn ṭhu luau mai an hmuh chuan mipui nunau ho chuan an hmu duhin zawhna an ngah viau mai a, mahse Hranga hmel leh taksa an han hmuh chian meuh chuan an chek tlak tlak hlawm a. Hranga nu leh pa, a farnu ten Hranga hliam an han hmu chiang zet chu hmangaihna mit aṭanga entu tan chuan hmuh nuam a ni mawlh lo. An lainat lutuk chu an hmui an pet fan fan mai a ni. Amah Hranga ber lah chu na tuar awm lo tak hian a nui sang reng mai a. Chu chuan a pachan zia leh chhel zia erawh a ti lang chiang hle thung. An in lamah tlangval te chuan zawn thla thuaiin bawlpu in a enkawl zung zung a, ani pawh chu a chek tlak tlak mai. Hetiang hliam pu chunga hlim hmel i la pu thei chu mi danglam tak zawng i ni, a ti hial a. Hranga ṭhiante mai ni lo, Chhinga te ṭhian ho pawh chuan an hawsan mai bik reng reng lo. Bawlpu chu a vir vat vat a, nakin deuhah chuan, "Tikha chuan a ngaihtuah awm tawh lo vang, a nat erawh a na rei deuh hlek dawn a nih kha. Hnuk hnaih lam a ni lo bawk a, i ṭha thuai mai ang," a tih takah chuan Chhinga te ho pawh Lalmual lama sa chan tur chuan an chho leh tawh a. A ṭhiante ho pawh chu han kal ve rawh u, tia Hrangan an nawr tak tlatah chuan an chho ve ta thuai a. Rovi te unau chuan an nau chu han biain, Rovi chuan a nau chu han biain, "Taia, engtin chiah nge maw i inhliam dan?" tia a zawh chuan Hranga chuan a tlangpui chu a han sawi a. A u Siami chuan, "Ti tawh reng reng suh, tlema tlema i thih phah ṭep a nih hi, kan nuṭa neih chhun i ni a, min tih mang an zia hi," tiin a nau chu hmangaih tih hriat tak hian a bulah chuan an ṭhut chilh chawt mai a ni. Lalmual lamah ve thung chuan sa chu chanin an ri nuaih nuaih mai a. An lalpa ber chuan lal sa chhiah awm lovin sem vek ang aw, a kaptu erawhin a sa kah bawp leh lam theuh kha chang thung sela, a tih takah chuan khaw chhung in tinah chuan an sem darh ta vek a. Duh tawk leh phawt mai ang aw.